Buenas tardes, tutora y compañeros. Mi nombre es Miriam Rodríguez Leal del curso de certificación de bosques de la tecnología Manejo Comercialización Agroforestal. El día de hoy vengo a exponerles sobre la certificación de bosques a los productores. ¿Qué es la certificación de bosques? La certificación de bosques, como la misma palabra lo dice, son normas que acogen a los bosques para que su uso de madera sea sostenible. Los beneficios que trae esta certificación son beneficio económico, apertura de nuevos mercados, productos sostenibles. Las desventajas, falta de rentabilidad en la madera, ya que muchos de los productores siembran a la loca y no se dan cuenta de las maderas que vienen en el mercado, o sea, las que son más comercializadas. También la falta de regeneración de los bosques. Cuando los bosques son deforestados, el bosque queda sin un ecosistema, ya que ha sido talado y le falta tiempo para que pueda recuperar. Es importante conocer la marca de certificación de bosques porque muchas veces por uno que ganar más, que porque la madera está más barata, bueno, esos son eh, maderas, no, son maderas ilegales y de esta manera la certificación de bosques proviene de bosques sostenibles. Bueno, procesos para una certificación. Los procesos para una certificación son preauditoría, auditoría, controles internos y externos, certificación y registro, información pública. Tipos de certificación. Está la certificación de madera controlada, manejo forestal, certificación de cadena de custodia, certificación para pequeños productores, certificación de servicios ecosistémicos. Para estas certificaciones tenemos que tener en cuenta cuál es nuestra estrategia para poder hacer la certificación. Bueno, ¿cuándo se creó la marca FCS? Se creó en 1993 en Toronto, Canadá, con 130 representantes ambientales, silvicultores, industriales, entre otros. Para mi región la certificación de bosques es importante, ya que para Belén de Umbría cubre el 14.5 de hectáreas en cobertura vegetal, tanto en fauna como en flora. Eh, Tiene más del 80% de árboles y de especie nativa. De esta manera hace más fácil que la certificación forestal sea más accesible para los productores. En el año 2021 Colombia cerró con 59.5 millones de hectáreas de bosque, lo que cataloga a Colombia como un país forestal. Por eso tenemos que ser conscientes en dónde podemos comprar las maderas, ya que por el ser tan inconscientes y querer siempre ganar más, estamos acabando con nuestros bosques. Muchas gracias y que estén muy bien. Hasta luego.